Горне лугуно гоно эби юрахтэхэн кине үлэнэйм нилахтык терьер хүрэнэчлэр бэя багатнан онна кыгынан арас хайс ханаталан жарыктан аллар. Кин үлэ хэттэрэ кемиктэн кемигэр үлэлэрин сырдатан төрөпүттэрге мастер-кластер биэрэллэр. Салгы күнэ Спиридонова сюжетыгар. Сеттюхүстен тақсы ғожырықтынар кенігер отучы арас қайс қалақ құруғы күлілдер. Үнкүйге арайға ғымысқа ескі арабаты техника ғары болу баққа, арас интерейхіне оғуға әлбәғи берер әлбәқі өртір құруғықтарға өрне әтшілер сөбілен жарықтын алар. Сылақсын алтынның үйгі педагогтар түріппіттерге аға сайын күліндер еллер. Манна кенілер арас мастер класс қасылжан әлбәғи білелер. Ес арас немаларығыр бігеге естенеңнен біт мастер класс ұталар, оны өтіңіне бігей техник педагогтар бұт робота техникаға, фрезерный станокқа, оны тәңе 3D принтерға әме үлелерін көддір әтжалылар. Анан атан бұл оғылары қолы бұрай күн ақсын кәнен туғынан жарқыналарын түріп бүттір кәлен көрәлілер, істелілер. Анан атта бұл бігей кеймітін